Kata pengalo-ngalo. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Meriah ukurta ipersada Dibata ka kita kerina, selaku keluarga ras ringring-ringring i bas kula ni Kristus. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktin enda mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda, si begiken momo gerejanta. Erkiteken wari enda ibahan Minggu UM, e makana kerna si enda ibahan kolekte ekstra man banta kerinana. Selanjutna momo si deban banci sinehen i bas WA majelis. Kata naruh kerna Minggu UM. Kebaktin Minggu UM enda e me jadi dalanta mpepaguhi kiniersadan gereja-gereja anggota UM i belang-belang doni enda. I ja kita kerina irakut jadi sada selaku kula ni Kristus, janah nggeluh ngendesken dirinta ndalanken misi Tuhan si holistik ras bersama. I bas ibadah Minggu UM sekali enda, sisehken kari persembahen khusus guna dana aksi bersama atau United Action, i bas sitatang-tatangen ras mpegegehi turang seninanta i bas ngalaken tantangen kegeluhen, rikutken perbeben si paksana engkenai kerina bangsa i doni enda. Gerejanta GBKP idilo ras itamaken Dibata i bas kinata kegeluhen masarakat Karo. I bas kecibal geluh si membaur ras budaya si deban, bage pe i bas erbage kondisi kegeluhen masarakat i seluruh Indonesia. I bas kurun waktu 10 tahun terakhir enda, gerejanta GBKP idilo guna nehken keleng ate Dibata i bas kecibal kegeluhen masarakat si terdampak bencana alam erupsi Gunung Sinabung si berkepanjangen. Lenga erlayas dampak erupsi Sinabung ndai, genduari enggo ka seh pandemi virus corona i belang-belang doni enda. Si gundari paksana mempengaruhi tatanen sosial, ekonomi, politik, budaya, bage pe wujud kiniersadanta selaku perpulungen. Pandemi COVID-19 enda ngingetken kita mata pusuhta, ia kepe manusia ngasup nggeluh sisada, ngukurken diri ntah pe keluarganta saja, ngukurken bangsa ntah pe gerejanta. I bas si e, gerejanta GBKP arus tetap megegeh i bas kiniteken nandangi pengarak-ngarak Dibata, janah tetap njaga palas kiniersadanta i bas kesalingtergantungenta ntah pe interdependensi selaku keluarga ras kula Kristus. I bas si e perlu sisadari ulihi maka gegeh GBKP e me erkiniteken dingen erkemalangen man Dibata si hadir i bas perdalanen ras perbeben manusia tep-tep wari. Bagi Tuhan njagai kegeluhen bangsa Israel tupung mentasi padang gurun. Suari Tuhan reh i bas bentuk tiang embun, ngeligeni bangsana i bas matawari si erkesahken angin mokup melas. Tupung berngi, Tuhan reh i bas bentuk tiang api, mbentengi anak-anakNa arah telapna bergeh berngi ras kegelapen si sendalanen ras mara. Yesus engkelengi anak-anakNa labo i bas wari Minggu saja, tapi Ia hadir i bas kerina wari si dem alu perbeben, kebiaren, ras kelemahen manusia. Yesus lit i bas dirinta masing-masing. E maka, gerejanta secara institusi ras dirinta selaku gereja idilo jadi dalan Yesus nehken keleng ate. Jadi teman si mereken cuping si metinggel ras pusuh si melias nandangi pusuh si linon teriluh i tengah gelapna perbeben geluh. Pendilo Dibata enda pe ertujun gelah geluhta tetap turah erbuah i bas kegeluhen si payo. Arah kebaktin Minggu UEM sekali enda, radu ras kita mindo gegeh ras kepentaren man Dibata. Gegeh tetap paguh ukurta ngikutken Tuhan, dingen nehken keleng ateNa man doni enda. E maka mari ngadap kita man Tuhan arah pertoton. Ertoto kita. O Tuhan, reh kami ngadap ku lebeNdu, ngataken bujur i bas keleng ateNdu si nemani kami, i bas perdalanen geluh si sampur keriahen ras perbeben. Bujur i bas Kam ngaloken kami jadi anak-anakNdu, dingen mpersadaken kami i bas kinierbagin. Enda kami anakNdu, o Tuhan, reh kami ngarapken keleng ate ras penampatNdu, gelah ngasup kami engkelengi teman kami manusia. Bagi Kam enggo leben engkelengi kami. Kuhi kami alu pusuh si melias, i bas kami engkelengi, i bas kami menghamati ras pehaga teman kami. Subuk si kote ntah megegeh, subuk si meganjang ntah meteruk, subuk si bali ntah si berbeda ras kami. Talangi kami, pusuh kami, o Tuhan. Bengketi kami alu KesahNdu, gelah pusuh kami pe banci jadi ingan cio nandangi teman kami manusia. Reh kami ertoto i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Sipuji Dibata ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nari, nomor 325, bait si pemena, peduaken ras peteluken, perpulungen ipindo tedis. Tuhan i tengah-tengahta, mereken pasu-pasuNa, malerdesken lau si mbelin, lanai lit si teruli. Kusehkenna min kesahndu, temani geluh kami, gegeh kami pling mbarui, kerina jadi mehuli. Tuhan i tengah-tengahta, reh riahna ukurta, reh tenengna pertendinta, reh damena pusuhta. Kusehkenna min kesahndu, temani geluh kami, gegeh kami pling mbarui, kerina jadi mehuli. Tetapna nge ukurta nehken sura-suraNa, biar malem la kap lupa ermulia Tuhanta. Kusehkenna min kesahndu, temani geluh kami, gegeh kami pling mbarui, kerina jadi mehuli. I bas gelar Dibata Bapa, si nepa doni ras isina kerina, i bas gelar Tuhan Yesus si erkeleng ate man doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si negu-negu kegeluhen anak-anakNa. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Tapi aku kuendeken kap puji-pujinku man bandu. Kubahan me persembahenku man bandu, janah kusehken ateku kai si enggo kujanjiken, sebab i bas kam nari kap rehna keselamaten Tuhan. Sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 263, bait 1 ras 2 si endeken. Berita kerna keleng ate Dibata. Kiniulin ras keleng ate Dibata teridah i bas kerina tinepaNa. ItepaNa doni enda jadi ingan kegeluhen si mehuli man kerina tinepaNa. Jenari iatanken Dibata kita, manusia ngaloken kemulianNa. Erkiteken meherga kal kita kerina i bas mataNa. Terpujilah Tuhan rasa lalap. Muliakanlah, o tendingku, muliakan Tuhan Dibata, o tendingku, muliakanlah, muliakanlah, muliakan Tuhan, o tendingku. Keleng ate Dibata man doni enda, teridah i bas kerehen Yesus Kristus ku doni enda. Nggit Ia meteruk dingen musil, gelah arah keteruken ras kemusilenNa jadi mehaga kita manusia. Yesus ngangkatken kita arah keteruken ukur ras perbahanenNa. Terpujilah Tuhan rasa lalap. Muliakanlah, o tendingku, muliakan Tuhan Dibata, o tendingku, muliakanlah, muliakanlah, muliakan Tuhan, o tendingku. Keleng ate Dibata teridah i bas Ia ngangkatken kita, i bas Ia ndilo kita jadi temanNa maba tuah pasu-pasu man doni enda. Terpujilah Tuhan rasa lalap. Muliakanlah, o tendingku, muliakan Tuhan Dibata, o tendingku, muliakanlah, muliakanlah, muliakan Tuhan, o tendingku. Muliakanlah, o tendingku, muliakan Tuhan Dibata, o tendingku, muliakanlah, muliakanlah, muliakan Tuhan, o tendingku. Muliakanlah, o tendingku, muliakan Tuhan Dibata, o tendingku, muliakanlah, muliakanlah, muliakan Tuhan, o tendingku. Kegeluhen manusia i adep-adepen Dibata. Adi siperdateken pusuh ras perdalanen geluhta, siinget nge ndia maka dirinta enda masing-masing e me gereja Tuhan, si jadi dalan Dibata nehken keleng ateNa man jelma si nterem, si bengketi paksa teneng. Kita enda me surat Kristus, si itulis labo alu tinta, tapi alu Kesah Si Badia si mada kegeluhen. Adi sitare ku bas perukuren, pengerana ras perbahanenta, tambah nge penandai kalak si deban nandangi Dibata arah dirinta? Tuhu ndia tutus ateta ngelaken keleng ate Dibata si enggo ijujurkenNa arah dirinta man jelma si nterem, si bengketi paksa teneng. Marilah siakuken dosanta maka Dibata arah ende-endenta, Kitab Ende-enden nomor 304, bagin si pemena ras peduaken siendeken. Berita pengalemi dosa. Dibata kap si nepa kita dingen mereken kegeluhen si mulia ras mehaga man banta. E maka berelah dirinta tetap ipelimbarui Dibata, gelah sieteh kai si benar, si bujur, si mulia, ras kai si sempurna. E maka nina Tuhan Yesus man banta, "Desken remang erpagi-pagi, dosandu enggo Kulesapken, janah salahndu pe enggo Kusasap desken embun. E maka mulihlah kempak Aku, sabap Aku kap penebusndu." Jesaya 44 ayat 22. Ende-enden pengataken bujur man Dibata erkiteken dosata enggo ialemiNa, i bas Kitab Ende-enden nomor 269, bagin si pemena ras peduaken siendeken. Enggo masap dosaku. Kata Dibata si pemena ibuat i bas Amos 5 ayat 6 seh 14. Amos 5 ayat 6 seh 14, bagenda Kata Dibata. Dahilah Tuhan maka kam nggeluh. Adi lang, desken api si gurlah me Ia, maka meseng ibahanNa bangsa Israel. Meseng me anak kuta Betel ipan api e, janah ise pe la ngasup nimpetisa. Cilaka me kam, o kam si nalihken kebujuren si pentar jadi nggeduk, dingen ndampesken kebenaren ku taneh. Tuhan kap si njadiken bintang-bintang, bintang Kartika ras bintang Timur. IsalihkenNa kegelapen jadi suari, suari jadi berngi. IlebuhNa lau lawit jenari iamburkenNa ku doni. GelarNa e me kap Tuhan. Kalak si mbisa ikernepkenNa, benteng-bentengna iradaskenNa. Segat atendu man kalak si pang alu terus terang mandang kam, dingen nembeh atendu man kalak si nuriken si tuhu-tuhuna i bas pengadilen. Kalak si musil-musil itindihndu, janah ipaksandu ia mereken pagena. E maka aminna enggo pe ipajekkenndu rumahndu gedung batu, labo pagi kam ngianisa. Enggo pe isuanindu peken anggur si mejile, labo pagi inemndu lau anggur e. Kueteh nge uga belinna dosandu, janah uga lalana kejahaten si lakokenndu. Kalak bujur itindihndu, ngalo duit sisip kam, janah iolang-olangindu kalak musil, maka ola datca kebujuren i bas pengadilen. E maka i bas paksa si bage, sip saja kalak pantas, sebab paksa jahat kap e. Daramilah si mehuli, ola si jahat, maka kam nggeluh. Adi bage Tuhan Dibata si Mada Kuasa, tuhu-tuhu rembak ras kam, bagi si katakenndu rusur. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Isehken kami bujur man bandu, Tuhan. I bas paksa enda pe, kami selaku anak-anakndu, tetap kami ngataken bujur man Tuhan. I bas kami banci muji gelarndu si badia. Janah Bapa, arapken kami pe, segelah arah ende-enden pujin kami si enggo sehken kami man bandu pe, tetap e erbahanca meriah ukurndu, natap kami kerina anak-anakndu. Terlebih-lebih Bapa, sekentisik nari kami ndengkehken katandu si badia. Berelah kesahndu si badia e nguasai hati ras pikiran kami, segelah tuhu-tuhu Tuhan, katandu e banci iantusi kami, dingen ngasup ka kami ndalankenca i tengah-tengah kegeluhen kami. Enda kami kerina Bapa reh kami, arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kekelengen ni Dibata si jadi bahan khotbahta ibuat i bas Matius 12 ayat 15 seh kari 21. Bagenda kata Dibata. Kenca ieteh Yesus sura-sura kalak Parisi e, lawes Ia i bas rumah pertoton kalak Jahudi e nari. Nterem kalak ngikutken Ia. IpepalemNa kerina kalak si penakiten. Jenari ipersingetiNa gelah man ise pe ola ituriken kerna Ia. Si enda jadi gelah seh kai si enggo ikataken Dibata arah Nabi Jesaya nina, "Enda me persuruhenKu si enggo Kupilih. Ia me si Kukelengi dingen si ngena ateKu. Kubereken me KesahKu man bana, janah ia me si meritaken kebujurenKu man kerina bangsa. Tapi labo ia pagi rubat ntah serko, bage pe labo ia ngerana alu sora megang i pasar si meriah. Buluh si enggo mbeltuk la ipenggelkenna, lampu si milep-milep la inimpetina. La ia erngadi-ngadi seh menang ibahanna keadilen e, janah i bas ia me kerina bangsa-bangsa erpengarapen." Mejuah-juah man banta kerina kekelengen ni Dibata. Kekelengen ni Dibata, i bas wari enda ngerana kita persuruhen, pilihen Dibata. Adi ndai sioge i bas Matius 12 ayat 15 seh 21, terlebih i bas ayat 18 seh 21, lit i je ikataken bahwa enda me nubuatan Nabi Jesaya. Nubuatan Nabi Jesaya nandangi persuruhen pilihen Dibata. Mungkin waktu Nabi Jesaya nulissa, dia mengatakan akan ada seorang persuruhen pilihan Dibata. Tetapi dalam Matius enda, engkai makana lebe iangkatna kerna Yesus ncidahken kuasa-kuasa mujizat? Erkite-kiteken Matius mau mengatakan bahwa inilah penggenapan nubuatan Nabi Jesaya. Bahwa Yesuslah penggenapan Nabi Jesaya. Sebab adina manusia biasa tidak akan pernah bisa melakukan mujizat yang seperti Yesus lakukan. Janah mujizat si lakuken Yesus e tepat pada hari Sabat. E pe ncidahken bahwa Yesus ini berbeda dari kalak Parisi, guru-guru agama, si ncidahken bahwa pribadi Yesus ini berbeda dengan orang-orang Parisi, guru-guru agama, tupung paksa si de. Kekelengen ni Dibata, ini yang mau ditekankan oleh Matius. Yesus adalah persuruhan pilihan Dibata, atau dalam bahasa Indonesia, inilah hamba Tuhan. Kekelengen ni Dibata, adina siidah gambaren kerna persuruhen pilihen Dibata si lit i bas pribadi Yesus, i jenda lit ikatakenna bahwa i bas ayat 18 ndai, "Enda me persuruhenKu si enggo Kupilih, Ia me si Kukelengi dingen si ngena ateKu." E ngencidahken bahwa Yesus adalah persuruhen Dibata, penggenapan dari nubuat Nabi Jesaya, janah labo terjeng saja ngenca ikelengi Dibata, tetapi Yesus adalah orang istimewa i bas Dibata. Adi bas bahasa Karo memang nina ngenca Ia me si Kukelengi. Tetapi adi bas bahasa aslina labo terjeng bagi keleng saja, tetapi mau mengatakan inilah orang yang istimewa. Istimewa si maksudkenna i jenda, labo terjeng hanya melakukan hal-hal yang biasa, tetapi dari istimewa itu adalah hubungan yang erat antara Yesus dan Bapa. Hubungan yang sangat erat antara Yesus dan Dibata, si erbahanca Yesus e erbahanca meriah kal ukur Dibata. Ndeher kal Yesus ras Dibata. Ini yang mau mengatakan bahwa inilah orang yang Aku kasihi. Artina adalah enda me jelmana si istimewa man bangKu sebab ia ndeher kal ras Aku. Kekelengen ni Dibata, bahwa alu e encidahken bahwa setiap orang juga yang dekat dengan Yesus, sebenarnya mereka juga adalah orang-orang yang membahagiakan Tuhan. Kubereken me kesahKu man bana, janah ia me si meritaken kebujurenKu man kerina bangsa. E ncidahken tugas si nilakoken Yesus i tengah-tengah doni enda, e me nuriken kebenaren, penghakiman, ras penghukuman. Jadi, kerehen Yesus ku doni enda guna banci nuriken kerna kebenaren, nuriken kerna penghakiman, nuriken kerna penghukuman, janah Kesah Si Badia turut bekerja di dalam pelayanan Yesus. Jadi, arah kehadiran Yesus e pe Kesah Si Badia pe enggo je hadir, Tritunggal sudah ada di situ. Kai nge si lakoken Yesus? Si lakoken Yesus e me nina i jenda melayani, ayat 19. Labo ia pagi rubat ntah serko, bage pe labo ia ngerana alu sora megang si meriah. Yesus e labo melawan dengan kasar atau amarah. Labo ia pagi nggit berteriak, berdebat dengan kasar, tetapi ia akan mengalah. E me si cidahken i jenda, labo ia pagi rubat dingen serko, bage pe labo ia ngerana alu sora megang. Padahal bisa kita lihat apa yang dilakukan orang Parisi, guru-guru agama nandangi ia. Tetapi sekali paksa pe Tuhan Yesus la pernah serko, megang sorana, atau mempermalukan orang Parisi, walaupun ada kesempatan di dalam mempermalukan kalak Parisi ndai. Artina, di dalam ayat 19 enda encidahken inilah karakter Yesus, hamba Tuhan si ndai iutus nubuatan dalam Nabi Jesaya, bahwa Dia akan datang melayani dengan kerendahan hati. Ras seterusna ayat 20. Buluh si enggo mbeltuk la ipenggelkenna lampu si milep-milep, la inimpetina, la ia erngadi-ngadi seh menang ibahanna keadilen e. I je siidah sipat Yesus menerima, bukan menolak. Adi bas Mesir, buluh e menipes-menipes dingen kitik. Melala ia pulung. Janah adina reh angin, biasa, adi kin sebelah kanan nari angin, ku sebelah kiri mulakna bage. Janah adi biasa buluh e enggo lanai lit gunana, biasa e penggelken. Tapi di dalam ayat ini, buluh si enggo mbeltuk la ipenggelkenna, lampu si milep-milep la inimpetina, e encidahken bahwa Yesus itu datang dengan penuh kasih, menerima, bukan menolak. Artina kalak si lemah sekalipun dia tidak akan patahkan. Tetapi justru Yesus datang, orang yang lemah sekalipun dengan penuh kesabaran akan kembali untuk dia topang. Mungkin hal enda juga berbeda akan keadaan-keadaan si banci siidah i tengah-tengah kegeluhenta. Saja ngenca kekelengen ni Dibata, gambaran hamba Tuhan, gambaran persuruhen pilihen Dibata i bas Matius 12 ayat 18 seh 21 enda encidahken man banta bahwa Yesus dalam penggenapan nubuatan Nabi Jesaya tadi sungguh merupakan pribadi yang sangat istimewa, yang menerima kita dalam segala kelemahan kita, yang membawa kita merasa nyaman dalam hidup kita. Alokenna kita i bas kerina kelemahen, kerina keadaan si lit i bas kita. Kekelengen ni Dibata em erbahanca persuruhen pilihen Dibata dalam pribadi Yesus ndai sungguh membawa kenyamanan, ketenangan nandangi kita kerinana. Bage me iceritaken soal persuruhen pilihan Dibata di dalam Matius 12 ayat 18 sampai 21 ndai. Kekelengen ni Dibata, adi kita ndai ngerana i bas Perjanjian Lama, terlebih bas invokasionta. Persuruhen Dibata e waktu Perjanjian Lama e me nabi-nabi. Adi genduari persuruhen Dibata e, kam ras aku. Persuruhen Dibata, pilihen, persuruhen pilihen Dibata i bas paksa genduari adalah kita kerinana. Uga nge akapndu sikap si lakoken kita selaku persuruhen Dibata i tengah-tengah doni enda? Adi Juna ndai, isuruh Dibata ia ku Niniwe, tapi lawes ia ku Tarsis. Dengan satu alasan, orang Niniwe itu tidak layak mendapatkan keselamatan. La akapna layak kalak Niniwe e selamat, madin akapna kalak Niniwe ndai adalah dihancurkan oleh Allah. Lit nge akapndu kita persuruhen Dibata bagi Juna enda ndai? Isuruh Dibata kita lako notoken si A. Tapi reh nina ukurta, ntah madin me ia mate, Tuhan. Peseh sajalah rawandu man bana, sebab enggo seh kal nge ia gutulna. Kekelengen ni Dibata, Juna tadi tidak mau ke Niniwe dengan satu alasan, madin akapna kalak Niniwe ikernepken Dibata. Tapi Tuhan punya pikiran yang lain dari Juna. E maka Tuhan merawa man Juna. Si erbahanca i bas invokasionta, Juna 2 ayat 9, e pertoton Juna tupung i bas beltek ikan. Kuakap dah kam lo ateta merawa ka leben Dibata, makana mulihi ka kita kembali ke dalam panggilan menjadi pilihan persuruhen Dibata. Tetapi artina i bas hal si enda muat bagin kita asa gegehta, asa kebeluhenta, asa kengasupenta, guna banci jadi persuruhen pilihan Dibata, menjadi hamba Tuhan, hamba Allah. I ja pe kita tading, kuga pe kecibal kita. Amin pe banci jadi bagi Nabi Amos kam, sekali-sekali si nialami kita. Adi bas ogenta ndai Nabi Amos, sangana meluat kal kegeluhen bangsa Israel. Adi soal ekonomi, mereka tidak ada kekurangan. Artina adi secara ekonomi enggo mapan kerina. Tetapi secara perilaku moralnya sungguh sangat meluat. I je kami isuruh Dibata Amos sebagai persuruhenna ngerana. Kuga kakapndu, momonda kam madin kam siakap sinik daripada ngerana. Sebab adina ngerana kita banci ka kari terancam kita. Sebab sieteh keadaan e enggo meluat kerinana, tapi justru la ka si muat bagin. Tetapi Amos tetap nehken kerna kata Dibata. Sebab nina ndai i bas Amos 5 ayat 6, "Dahi Tuhan maka kam nggeluh. Adi la ngendesken api si gurlah me ia, meseng me ibahanna bangsa Israel." Artina kekelengen ni Dibata berarti arah i jenda memang tetap ngajuk kita. Sebagai kita persuruhen Dibata i bas paksa enda, i bas inganta sekalak-sekalak, memang tetap harus kita mpeseh kerna suara Tuhan, i ja pe kita tading. Alu bage kekelengen ni Dibata, mari siusih kai si lakoken Yesus i tengah-tengah kegeluhenNa. Si nilakoken Yesus ndai si pemenana maka Ia adalah orang yang sangat istimewa i bas adep-adepen Dibata adalah hubungan yang erat dengan Dibata. Hubunganna si ndeher ras Dibata, artina kekelengen ni Dibata, persuruhen e bas Dibata nari, perintah e bas Dibata nari. Jadi adi la kapndu kita ndeher ras Ia, banci jadi lanai bo terbege, lanai bo terangka. Si erbahanca banci jadi lanai terdalanken. E maka kekelengen ni Dibata, artina da kam selaku persuruhen Dibata enda, ola min sempat kita seh ku bas kekeringan i bas spiritual. Adi enggo sempat kita ndabuh ku bas kekeringan secara spiritualitas, tentu sora Dibata lanai terbegi, ukur Dibata lanai terangka, apalagi i bas ngelakokensa. Kekeringan spiritualitas enda melala hal si erbahanca. Banci gara-gara kesibukenta. Banci gara-gara kurang mediate kita nandangi sura-sura Dibata. Jadi, adi enggo sempat akapndu kita pe enggo kekeringan secara spiritualitas, uga me kapndu sekalak persuruhen pilihen Dibata si kekeringan dalam spiritualitas mengatakan apa yang Allah ingin lakukan. E maka kekelengen ni Dibata si pemenana si banci silakoken adalah mari tetap eratkan hubungan kita dengan Tuhan. Segelah la kita ndabuh bagi Juna, madin siakap kalak kernep daripada selamat. Madin siakap ia enggo bene daripada ia banci ndatken keselamaten bas Dibata nari. Si peduaken, si banci siidah arah Yesus sebagai persuruhan pilihan Dibata, yaitu melayani. Melayani dengan kerendahan hati. Adi nina nde jenda da kam la pagi begindu sorana megang. La pagi begindu ia rubat. Labo pagi begindu ia serko. Adi kapndu ngelai ka kita, dekahen ka kita rubat, sigangen ka soranta, serko ka kita. Banci me kapndu kari seh sura-sura Dibata e, seh nge kapndu kari kita bas mberitaken kebujuren Dibata e. Adina kapndu kari dekahen nge kita pagi rubat serko. Artina kekelengen ni Dibata si banci siidah i jenda bahwa ketika spiritualitas hubungan kita yang dekat dengan Tuhan tadi, itu akan memampukan kita untuk melayani dengan kerendahan hati. Kita labo pagi ndarami imbang rubat, tetapi justru bagaimana supaya kebujuran Tuhan itu bisa dirasakan oleh orang lain, itu bisa dirasakan oleh dunia ini. Jadi, kekelengen ni Dibata yang bisa kita lihat dalam pribadi Yesus, lit pe nde waktuna guna banci mpemelaken kalak Parisi, la ilakokenna. Lit pe waktuna guna banci membela diri, dia lebih memilih untuk bertahan. Sebab sura-suranya hanya satu, bagaimana supaya kebujuren Dibata e banci seh man kerina kalak. Banci seh man kerina doni enda, man kerina bangsa. Hanya itu yang menjadi tujuanna. E maka nina ndai pe ketika ia banci guna ngelakuken mujizat, mpepalem kalak penakiten, nina pesanna, "Ola kataken man ise pe." Artinya tidak ada sedikit pun di situ pesan untuk bisa membanggakan dirinya. Lang. Tapi hanya satu tujuannya, yaitu bagaimana memberitakan kebujuren Dibata man kerina bangsa. Jadi kekelengen ni Dibata, artina dakam pusat ia man tujun e saja. Hubungenna ras Dibata ndai ijagana. Pusat ia man tujunna, uga maka banci teraloken kalak kan kebujuren Dibata e, e maka ia lebih memilih untuk bertahan, labo ia rubat, ntah serko, bage pe ngerana alu sora megang. Artina bagenda, misalna akapndu, lawes kita ku sada restoran. Ntabeh kal pangan e i je. Saja ngenca piring si ihidangken, piring si la icuci. Lit ka i je melketna sisa-sisa pangan-pangan si deban, rikut enggo ka berngan. Terpan nge kapndu kari pangan si bage ntabehna terhidangken ndai dengan piring yang kotor? Kuakap la terpan. Dingen kita pe la selera guna mansa, padahal ntabeh kal pangan ndai. E encidahken bahwa fokuslah untuk memberitakan kebujuran Tuhan. Dengan fokus guna kita memberitakan kebujuran Tuhan, e merbahanca jemba kita guna ngelai. Sebab banci jadi ketika kita berhadapan dengan keadaan seperti keadaan Amos ndai, keadaan seperti Juna ndai, sebab tupung e bangsa Israel sangana ermasalah ras Niniwe. E maka madin me akapna Niniwe ndai kernep bage. Ketika kita jumpa dengan keadaan seperti itu, kita tetap melayani dengan kerendahan hati, dengan satu tujuan, biarlah berita akan firman Tuhan, kebujuren Tuhan, bisa terterima oleh yang lain. E si peduaken. Si peteluken, si banci siidah sipat sebagai pilihan persuruhen Dibata, e me menerima, bukan menolak. Adi nina jenda ndai, buluh si enggo mbeltuk la ipenggelkenna, lampu si milep-milep la inempetina. Enda lanai bo man paken, artina da kam dalam keadaan fisik, terkadang ada orang yang kurang sempurna. Banci jadi da kam adi jelma lanai kurang sempurna, lanai bo lit gunana e. Tetapi dalam Yesus, orang yang punya kelemahan sekalipun, bukan dia tolak, tetapi dia terima. E merbahanca maka i tengah-tengah kegeluhenta selaku kita pe persuruhen pilihen Dibata ndai, uga pa pe keadaan orang yang ada di sekitar kita dengan segala kelemahan fisik yang mereka miliki, dengan segala kelemahan-kelemahan yang mereka miliki, artinya gereja bukan menolak mereka, tetapi gereja menerima mereka untuk bisa merasakan akan kasih setia Tuhan. Terlebih bas wari Minggu enda, kita ngerana soal persadanta ras UEM. Artina sekentisik nari muat bagin me kita, guna mereken persembahenta untuk pelayanan di dalam UEM. Kekelengen ni Dibata, gereja juga menjadi bagian adalah hamba Tuhan di dalam paksa enda. UEM menjadi bagian gereja-gereja guna banci tetap nehken keleng ate Dibata man doni enda, memelihara yang lemah, melayani dengan kerendahan hati. Jadi, alu e ngajuk kita kerinana i tengah-tengah kegeluhenta, i bas jabunta sekalak-sekalak. Marilah kita muat bagin i bas kita mendukung akan pelayanan-pelayanan si nilakoken UEM enda, alu kita muat bagin nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur ning kami man bandu, Tuhan. I bas katandu si banci dengkehken kami. Kam ndilo kami, milih kami jadi persuruhenndu. Muat bagin i bas meritaken kerna kebujurenndu. Erlajar kami arah telu tokoh i bas bagian katandu si badia, i bas nabindu Juna, Amos, terlebih i bas pribadindu sebagai Dibata kami, Yesus Kristus. Sampati kami, Tuhan, i tengah-tengah kegeluhen kami, selaku kami persuruhenndu kerinana, guna tetap njaga hubungan kami si erat ras Kam, segelah tuhu-tuhu sura-surandu banci angka kami, dingen banci ka pe ipeseh kami alu dem keleng ate i tengah-tengah kegeluhen kami kerinana. Bujur Bapa, enda kami reh kami, arah AnakNdu, Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Marilah siakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia. Tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Sema paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Mari ula kita lupa, lako erbahan persembahenta untuk UEM, rikut persembahen kolekte umumta. Turang ras senina, Tuhan ngergaken kita alu mpeteruk bana, dingen nehken keleng atena amin gia ngalaken kiniseran. E maka dage sisehken pengataken bujurta si jadi tanda kita ngendesken kegeluhenta man Dibata. Siendesken dage persembahenta janah rende kita i bas Kitab Ende-endenta 272, sibenaken ayat si pemena. Mari ras kita ertoto i bas doa syafaat, ertoto kita. Bujur ning kami man bandu, Tuhan, i bas paksa genduari enda. Amin pe kami beribadah dari rumah kami masing-masing, tetapi la nguraki rasa syukur kami kepada Tuhan. La nguraki akan terus semangat kami di dalam memuji memuliakan Tuhan. Bapa, tetaplah Kam si masu-masu kami kerinana. Tetaplah Kam si mpegegehi kami kerina perpulungenndu. Segelah tuhu-tuhu, Bapa, di dalam masa pandemi COVID-19 enda pe, tetap kami mendapatkan hikmat yang baru di dalam kehidupan kami. Amin gia la bagi biasana, kai si lakoken kami, aktivitas kami pe, pendahin kami, Tapi arapken kami erkiteken hikmat bas Tuhan nari, memampukan kami selalu melihat hal yang baru di dalam kehidupan kami. Terlebih-lebih Tuhan, i bas minggu enda, kami radu ras lako banci muat bagin mendukung akan segala pelayanan yang dilakukan i tengah-tengah persadaan gerejaNdu, organisasi UEM. Tuhan Yesus, mari sampati kami kerinana, persembahen si enggo pepulung kami enda pe, Kam si petunggungkenca, Tuhan. Segelah banci ka ipake gerejaNdu guna banci nehken keleng ateNdu ku tengah-tengah doni enda. Terlebih-lebih Bapa, sampati kerina gereja-gereja si termasuk ku bas persadan UEM, guna banci mendukung akan pelayanan-pelayanan si lakoken oleh UEM enda. Gelah reh teremna kalak banci tek nandangi Kam, Tuhan. Gelah reh teremna banci kalak ngenanami keleng ateNdu i bas belang-belang doni enda. Sampati kerina anak-anakNdu si erdahin i bas kepengurusen UEM, terlebih-lebih gereja-gereja pendukungna pe, segelah tetap ersada ukur kami kerinana, guna ngelakoken si mehuli, si sentudu ras peraten Tuhan. Bage ka pe Tuhan, ertoto kami man baNdu, i tengah-tengah kegeluhen kami, terlebih nandangi kerina perpulungenNdu enda. Bapa, pasu-pasuNdu tetap geluhna. Banci jadi Tuhan, i bas masa pandemi COVID-19 enda pe, ia pe sekalak-sekalak lit si jadi pergumulen kegeluhenna. Bapa, mekuah ateNdu, segelah tuhu-tuhu Tuhan, di dalam masa pandemi COVID-19 enda pe, kekelengen kami enda kerinana tetap ndatken gegeh bas Tuhan nari. Terlebih-lebih Bapa, kuasaNdu ka pe erdahin, lako banci nampati ia kerinana bas kesusahenna. Segelah tuhu-tuhu Tuhan, walaupun dalam masa sukar sekalipun, kami selalu melihat akan kebaikan dan keajaiban Tuhan yang selalu menolong kami i tengah-tengah kegeluhen kami. Pasu-pasu kerina perpulungenNdu, beriken pe kesehaten, kecukupen pe man bana kerinana, terlebih-lebih nandangi bangsa ras negara kami, si genduari enda ngenanami masa pandemi COVID-19. Tetap endesken kami ku Kam, Tuhan, sampati tetap pemimpin kami kerinana, i bas ia rukur, i bas memutusken, segelah kerina e tuhu-tuhu guna kiniulin kami kerina anak-anakNdu, rakyat Indonesia enda. Tuhan, urapi tetap ia kerinana, sampati kerina pemimpin kami, Tuhan, guna ngasup ngelakokenca. Enda kami kerina, Bapa, reh kami, arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kam e me surat ni Kristus, si labo itulis alu tinta, tapi alu Kesah Dibata si nggeluh. Dirinta e me gereja Tuhan, ingan Dibata reh nehken keleng ateNa man doni enda. Erpadan aku, o Tuhan, ngendesken geluhku jadi rumah pertotonNdu, gelah geluhku jadi dalan pasu-pasu ras kesangapen man doni enda. Kam itepa tudu ras tempas Dibata. Dirindu e me tanda kehadiren Dibata i tengah-tengah doni enda. O Tuhan, erpadan aku njaga diringku, gelah idah doni enda rupaNdu i bas rupangku, gelah gejap doni enda pusuhndu arah pusuhku, gelah idah doni enda pendahinndu arah pendahinku. Mari dage sipepaguhi perpadanenta man Tuhan arah ende-endenta, 381 ayat 1 ras 3. Sura-sura. Ertoto bagi si niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min. Rehlah min kinirajanNdu. Sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, berkatlah kam ndalani kegeluhenndu, elakenlah kegeluhen si mehuli man doni enda, ergakenlah temanndu manusia, bagi Tuhan enggo ngergaken geluhndu. Jadi gegehndu, aluken pasu-pasu i dur Dibata nari. Tuhan Dibatanta si enggo ndilo kam i bas kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, Ia njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia kap si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Kebaktinta enggo dung alu mehuli, e maka sikataken bujur man Dibata, bengket kita ku bas paksa teneng, paksa teneng si benaken. Paksa teneng enggo dung, selamat wari Minggu man banta kerina, jaga kesehaten, pake masker, ras cuci tangan pake sabun. Bujur.